Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий та кусӕг балцы ис Республикӕ Никарагуайы. Йемӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий ӕмӕ республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Никарагуайы Козаты Нарим. Архайдтой Сандинистаг революцийы 40 азы юбилейы кадджын мадзӕлтты. Балцы фӕлгӕты уазджытӕ Хуссар Ирыстонӕй федтой горӕт Никарагуа, Массайя ӕмӕ Гранада. Ӕмгуыстады фарстаты фӕдыл Аныхас кодтой республикӕйы минӕвӕрттимӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Бибылты Анатолий хицауады уӕнгтимӕ бабӕрӕг кодта Никарагуайы республикӕ. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ архайдзысты, сандинистаг революцийы 40 азы бонмӕ цы мадзӕлттӕ снысан кодтой, уым. Уымӕй уӕлдай ма Бибылты Анатолий фембӕлд Никарагуайы республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министр Денис Монкадоимӕ. Ӕмбырды ӕрдзырдтой ӕмгуыстады хъуыддӕгтыл. Министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сӕ республикӕмӕ ахӕм кадджын уазӕг кӕй сӕмбӕлд, уый сын ӕхсызгон у. Важное историческое и политическое значение. Ваш визит расценивается как еще одно подтверждение крепнущим отношениям дружбы и сотрудничества между странами. Бибылты Анатолий загъта стыр бузныг ахӕм ахсджиаг мадзалмӕ кӕй фӕхуыдтой, уый тыххӕй. Денис Макадайӕн ракодта арфӕ историкон цауты фӕдыл. Очень приятно находиться сегодня здесь, когда народ празднует День Сандинистской революции, день, когда народ определил свое будущее, свое развитие, связанное со справедливостью, связанное с развитием государства, народа Никарагуа. Есть серьезное развитие. Бибылты Анатолий куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстонмӕ Никарагуайы республикӕты хсӕн ахастдзинӕдтӕ дарддӕр дӕр кӕй хъӕддых кӕндзысты, агурдзысты ӕмгуыстады фӕндӕгтӕ. Мы будем изучать и рассматривать возможности участия в совместных каких-либо проектах, которые бы нам позволили более сблизить наши народы и в культурном, и в туристическом, и в экономическом плане. И в этом нам абсолютно никто не мешает, наоборот, и сторона Никарагуа, и сторона Южной Осетии. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинадыл дӕс азы кӕй сӕххӕст ӕмӕ Никарагуа Хуссар Ирыстоны райрӕзтыл кӕй архайдта, уый фӕдыл Никарагуайы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министр Денис Монкадойы схорзӕхджын кодтой Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады риуылдаргӕ нысанӕй. Дорогой учрежден нагрудный знак. И мне очень приятно вам сообщить, что приказом по министерству вам присуждена вот эта награда, нагрудный знак Министерства иностранных дел Республики Южная Осетия за вклад в международное сотрудничество. Медойты Дмитрий фӕнысан кодта Никарагуайы минӕвар Хуссар Ирыстоны Луис Альберто Молина Куадро дыууӕ республикӕйы хӕлардзинады хъуыддӕгтӕм стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый. Схорзӕхджын ӕй кодтой Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады майданӕй. Никарагуайы профилон министрад Медойты Дмитрийы схорзӕхджын кодтой кадджын орденӕй. Уазиты Зӕлинӕ ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.